Oh, ini kan jaket ya. Berarti yang lebih butuh siapa guys di antara empat ini? Barelina ya yang lebih butuh. Barelina, Cappuccina kita kasih jaket. Kemudian Tangga, Berber nggak butuh, Tungtung juga nggak butuh teman-teman. Yang lebih butuh yaitu Tralalero, kita kasihkan ke sini. Nah, kemudian ini ada pelampung. Masa Berber Patapim dikasih pelampung guys? Nggak mungkin ya. Jadi Tungtung karena dia mau tenggelam. Guys, sebelum lanjut jangan lupa kalian klik like dan subscribe ya agar channel ini berkembang teman-teman. Oke, ini kasih ke Tungtung. Pemadam kebakaran pastinya kasih ke Berber Patapim. Yeay, you win.